Un felis felis atardi, Dios bendiciona cada un di boso awe tardi un bia mas. Un otro oportunidad cu Dios ta duna nos caminda nos por bay studia Su Palabra den tur trankilidad pa e mensahe por bay door. Na momento cu e mensahe aki yega na bo, share pa sigui cana. Ya, Dios bendiciona cada un di boso cu ta scucha y cu ta mira awe tardi. E titulo di e mensahe djawe tardi ta No Cana cu Pecadornan. Hende bisa, Wow! Kiko ta pasando aki? Pero nos ta ban den un palabra di orashon pa nos por drenta e tema di awe tardi. Danki Tata un bia mas pa grasia i miserikòrdia ku bo tini pa ku nos. Danki Señor pa trese nos huntu i danki Señor kaminda nos ta bai den bo palabra. Laga bo Spiritu Santu tuma kontrol di mi ser Señor i bo Spiritu Santu papia atraves di mi lepnan i bo Spiritu Santu move riba kada mente, kada kurason kaminda e mensahe aki yega Señor. Pa asina Tata por trese almanan, Señor, na berdadero arepentimiento i kombertimentu. Mi ta pidi Bo, mi ta yama Bo danki ku pordon di nos pikanan, den nòmber di Hesus. Amen. E titulo di e mensahe ta No Kana ku Pekadónan. Palabra di Dios ta papia ku nos asina maravioso, asina kla pa konsientisá nos. Nos mester bira hòmber i muhernan, mucha hòmber i mucha muhernan, Hopi huisioso riba kara di tera, ya, dikon? Pasobra Dios ta alertá nos, e ta spièrta nos, ta pa nos por kamna ku Dios konstantemente i evitá desgrasianan, evitá mal kamindanan. Anto Señor ta bai papia ku nos awe tardi. Mi yu, si pekadónan, si pekadó Tenta bo, no konsentí, no anda ku nan, Señor ta sali bisa bo. Mi yu, si pekadó tenta bo, no konsentí, no anda ku nan. Si Dios a bis'é, mi tin ki skucha na Dios, pasobra Dios sabi ta dikon e ta bisa mi, pakiko e ta spièrta mi den e forma ei. Anto ora nos sigui analisá, e ta sigui bisa nos, akinan ta Proverbionan unu, dies i diesinku, dieseis, e bisa, E ta sigui bisa, No laga bo pia kohe nan kaminda. Señor ta spièrta bo, pasobra e hende ku no ta teme Dios, e hende ku no ta kamna ku Dios, ya, Señor ke pa bo ta alerta. Mi tin ki yega serka dje ku e evangelio pa Hiba e evangelio pa tresé nan repentimiento i kombertimentu. Pero, bo no por partisipá den su kosnan. Dikon? Pasobra partisipando, mi rumannan, bo tin ki paga tino si si e kosnan ta agradá Dios òf nan no ta agradá Dios. Anto e ta bisando akinan, No laga bo pia kohe nan kaminda, pasobra nan pia ta kore bai na maldat. Ya, pasobra e mente di e hende no kombertí, ya, su práktikanan ta poko nos ta haña nos ku ta rasoná positivo den e sentido, pasobra piká hopi bia dor di falta di nan no tin konosementu, nan ta hala bai na maldat, nan ta hala bai na piká. Piká ta un kos masha normal pa nan, pero abo komo kreyente, piká no ta normal. Nos tin ki apartá di piká. Ta p'esei Señor ta alertá nos, E ta spièrta nos, E ta konsientisá nan, No laga bo pia kohe nan kaminda, pasobra nan pia ta kore bai na maldat. Si Señor a skibié, si El a spièrta bo, pasobra E sabi ta dikon. Pasobra Señor ta mira mas ayá. Anto hopi bia, komo kreyentenan, nos ta buska manera pa filosofiá e kosnan di tal manera pa nos tambe partisipá manera nada no a pasa. Pero nos ta sigui kana awe tardi. I Señor ta sigui bisa nos awe tardi, Ora bo tende e promé sugerensia di algu robes, Ora bo tende e promé sugerensia di algu robes, lansa un orashon pa shelu. Dikon Señor ta bisa bo asina? Pasobra mi amigunan, mi rumannan, awe tardi, Señor ke pa nos komprondé nos problema, nos lucha di humanidat un ta problema humano, sino ta un problema spiritual. Kiko Señor ta mustrando mi akinan? Di enemigu di hende ta usa nos fásilmente. Si nos konekshon ku Dios no ta stabil, fásilmente ta kue nos usa nos, influensiá nos pa nos trata na desviá otronan pa bai ku nan riba mal kaminda. Anto Señor ta sigui bisa, ta p'esei ta bisa, ora bo tende e promé sugerensia di algu robes, lansa un orashon pa shelu. Dikon? Pasobra ta solamente Dios por duna bo e fortalesa, duna bo e poder pa bo risistí, pa bo vense esaki. I despues ku bo lansa un orashon pa shelu, risistí ku firmesa e tentashon pa modifiká e prinsipionan kondená den e Palabra di Dios. Nos mester determiná ku firmesa e tentashon. Anto hopi bia tin bia nos ta biba pa komplasé otro. Mi rumannan, ora nos a atendé ku salbashon, mi ta biba pa eternidat. Mi rumannan, mi mester para na lado di Dios. Pasobra hopi bia bo ta bai pa komplasé hende, e hende ta bini ku mal sugerensia dilanti, mal konseho, bini ku kosnan komo si fuera, ai ta un wega, ta un chiste. Ta un trampa ku enemigu ta traha pa nos. Pero segun ku nos ta sigui analisá Señor su spièrtamentunan ku e ta duna na nos, e promé bia ku e tentashon bin Señor ta mustra, enfrent'é na un manera asina disidido ku nunka mas e lo repetí. Mi rumannan, tentashonnan ku bini no tuma nan ariba riba hari hari. Aktua den un sistema serio kuné pa nunka mas e no ripití. E hende tin bia ku e enemigu ta usa pa bin kuné, tin bia e ta bisa, Ai no ta kiko, ta ki falte. Mihó e reakshoná ta ki falte, bo atendé situashon ku tal firmesa, pasobra e tentashon e ta parse un kos ai masha normal, pero poko poko e manera e enemigu a traha ku Adam ku Eva den Eden, poko poko e ta traha influensiá bo despues e kos a bira masha normal. Òf no ta bèrdat? Anto Dios ta sigui konsientisá nos. Señor ta sigui bisa nos awe tardi. Mi rumannan, apartá for di esun ku a aventurá presentá mal práktikanan na bo. Si Señor su konseho ta bisa bo asina, mi tin ki skucha na e bos di Dios. Dikon mi tin ki skucha na e bos di Dios? Promé, pasobra Dios ta mira mas ayá ku nos. No bai trata ma hunga sabí, hunga fuerte. Señor di, Apartá for di esun ku a aventurá presentá mal práktikanan na bo. Hopi kristiannan awe, kreyentenan, ta biba praktikando piká komo un kos masha normal. Ai no, Dios ta miserikordioso. Señor ta konsientisá bo, e ta spiertá bo pa bo ta huisioso. Manera e tentashon bini, bo tin ki aktua ku firmesa. No tolerá e asuntu, mi amigunan. Pasobra si no e ta hiba bo na destrukshon. Ta esei ta e strategia di enemigu. Anto Dios ta sigui bisa nos awe tardi. Segun ku Dios ta sigui konsientisá nos, determiná. Determinadamente bai for di e tentadó, bisando, Mi mester apartá for di bo influensia, pasobra mi sa ku bo no ta kana den e stapnan di nos Salbador. E ta ferfelu pa bisa. Pasobra na momento ku bo ta kanando den e stapnan di e Salbador, e pensamentu sa bini den bo, un mal pensamentu, kiko ta pasa? Bo ta bo ta pasa e pensamentu aki over, sino kiko ta pasa? Komo ku bo ta kana ku bo Salbador, bo ta rechasá e pensamentu aki, bo ta elevá e orashon, Señor, kita e kos aki pa mi no influensiá otro. Anto hopi kristian awe ta biba den bidanan di maldat, den bidanan di piká. Dikon? Pasobra nan a karisiá piká. Anto mi rumannan, mi ke pa bo ta konsiente awe tardi. Na momentu ku bo ta karisiá, no ta spiritu di Dios ta kontrolá bo, guia bo, sino e spiritu di enemigu. Pasobra den Dios no tin piká. Den Dios tin, den Hesus tin viktoria riba piká. Òf no? Anto Hesus ta sigui bisa nos awe tardi. Señor ta sigui konsientisá ki dushi ta segun ku bo ta krese den grasia i konosementu di Dios. Señor ta sigui bisa nos awe tardi, Maske kisas bo no ta sinti bo kapas pa papia un palabra ku esnan. ku ta trahando ku prinsipionan robes, bai laga nan. Señor ta spierta bo, e ta konsientisá bo pa mustra bo ki desishon bo tin ki tuma. Si bo no ta sinti bo kapas pa papia un palabra ku esnan ku ta trahando ku prinsipionan robes, Señor ta bisa bo, bai laga nan. No pa paga ta hunga fuerte, mi rumannan, sino bati bo retirada bai. Esei Dios ta bisa mi. Anto mi rumannan, Dios ke hasi nos hòmber i muhernan huisioso, hòmbernan i muhernan firme pa anda den e mundu ferfelu aki. I Dios ta sigui bisa nos awe tardi, Bo retiro i silensio lo hasi mas ku palabra. Pasobra bo retiro i silensio lo hasi mas ku palabra. Dikon? Pasobra hopi bia ora bo bai trata papia ta bin deliberashon. Pero e hende bo no konosé su mente. Anto hopi bia e si sa kiko e ta bezig kuné. E enemigu tine dominá, influensiá pa trata na basha bo tambe bou. Anto bo retiro i silensio lo hasi mas ku palabra. Si Dios a bis'é, Señor ta mi Salbador, mi tin ki skucha na dje i dal'e paso. Hende por papia kontra di mi, hende por bai na kontra di mi, pero mi tin ki sigui mi Salbador. Òf no? Ta esei ta e realidat ò? Anto segun nos ta sigui kana awe tardi, Señor ta sigui mustra nos. Tene na kuenta ku e spiertamentunan aki, Satanas ta usa hòmber i muhernan komo agente pa indusí na piká i hasié atrativo. Wow! Satanas ta usa hòmber i muhernan komo agente pa indusí na piká i hasié atrativo. Mi rumannan, bo ta ña bo ku hòmber i muhernan ku ta profetisá kristianismo, pero nan mente ta riba piká, riba maldat. Kuantu fornikashon, kuantu alduterio tin meimei dje pueblo di Dios! Diabel ta ku ta usando nan. Algu velu. Anto mi rumannan, si nos no tin e discernimiento, Pa nos akta firme ku firmesa, e enemigu ta lastra nos bai kuné. I Dios ta sigui konsientisá nos. Señor ta sigui bisa, E ta eduká e agentenan aki fielmente, esta Satanas, pa asina disfrasá piká ku e por destruí almanan ku mas éksito i hòrta Kristu su gloria. Esei ta su propósito di diabel. Pasobra ora e kalanchá bo, usando bo propio kreyentenan ku ta huntu ku bo, ku ta anda huntu ku bo, pero ku nan mente no ta konektá ku Kristu, ku nan mente ta konektá riba pashon, riba riba kosnan robes, Satanas tin nan kontrolá. Anto na momentu ku nan presentá ku mal práktika, mal palabranan, mal sistemanan, ku filosofianan apartá, no para nunga fuerte, sino bai laga nan. Esei ta e konseho di Dios. Anto Dios a sigui mustra nos, Diabel su meta ta pa destruí e almanan, ya p'e tin éksito pa kita nan. Ora Cristo su gloria for di nan. Pasobra ora bo ta firme, ora bo ta fiel ku Dios, e gloria di Cristo ta kubri bo. Na momento ku piká drenta, e gloria ta apartá. Na momento ku piká a drenta, Adam ku Eva, e gloria kita for riba nan. Akaso awe ta diferente? Nos mester bira hòmber i muhernan vensendor. I Dios ta sigui mustra nos awe tardi. Satanas ta e gran enemigu di Dios i hende. Satanas no ta amigu di niun hende, tende? Algun hende ta formando pakto ku diabel keriendo ku nan ta bai tin éksito. Diabel no ta amigu ku niun hende. E ta enemigu di Dios i hende. Saka bo som. Señor ta yamando bo. E ke hasi bo un hòmber i muher, un mucha hòmber i mucha muher ku firmesa, disidido pa para p'e. Nos mester kamna ku e Dios aki den spiritu i bèrdat. Nos mente mester ta koneká ku shelu. Dios ta spiritu. Nos mester biba ku konvikshon. Anto ora nos tin e mente ei wòrdu kreá den nos, mi rumannan, tur kos ta bira posibel den Kristu Hesus. Bo ta risibí poder i fortalesa pa ku e viktoria. Tentashonnan, pruebanan lo rondoná bo, pero bo ta pasa eksitosamente dor di nan ku e poder di Kristu. I Dios ta sigui konsientisá nos. Satanas e ta transformá su mes pa medio di agentenan den angelnan di lus. E ta bima hende ta bin masha elokuente, masha bunita, oh bròder, oh hermano, masha bunita, pero su palabranan e ta trata na kalanchá bo pa hiba bo riba kaminda robes. Oh, no ta bèrdat? Esaki ta e realidat. Anto mi rumannan, despues ku Dios a revelá mi e konosementu aki, bo ta mira kon fuerte e enemigu ta meimei di nos mes. Anto hopi bia nos ta tuma e kosnan sumamente superfisial, ariba ariba. Anto esenan ta nos desgrasia. Anto Dios ta sigui bisa nos awe tardi. Den dos Korintionan 11 14, e ta bisa, I no ta nada straño, pasobra Satanas mes ta disfrasá su mes komo un angel di lus. E enemigu no ta presentá ku kachunan ku kara mahos, manera un angel di lus e ta presentá. Anto bo oido mester ta atento. Bo bista spiritual mester ta skerpi. Na momento ku e kos robes sali bini, kòrt'é mesora. No bai den deliberashon, no bai den harimentu. Ta firme. Pasobra nos lucha no ta lucha humano. Ta un guera spiritual ku nos ta den. Nos ta bringando un ser spiritual ku den nos mes forsa nos no por vensé. Solamente ku e poder di Kristu. Desishon ta den bo man. I Dios ta sigui mustra nos awe tardi. Den Skrituranan e ta yama Satanas ta wòrdu yamá un destruktor, un akusadó di e rumannan, un gañadó, un mentiroso, un tormentadó, un asesino. Ya, esenan ta e formanan ku ta deskribié e enemigu. Satanas ta hopi, Satanas ta hopi, e, e tin hopi empleado, pero e ta mas eksitoso ora e por usa e asina yamá kristiannan pa realisá su obra satániko. E den tin éksito. E den tin viktoria. Pasobra ora e por usa kristiannan pa realisá su obra satániko, pasobra outomátikamente e hende tin e nòmber kristian, pero su práktikanan, su pensamentunan, su akshonnan ta akshonnan no konforme boluntat di Dios, sino akshonnan konforme e enemigu. Òf no? Ta p'esei tin tantu maldat meimei di e pueblo kreyente ku ta dominá. Tin hopi rumannan ku ta luchando ku sinseridat pa vense, pero ta for falta konosementu hopi bia nos ta keda ebou. Hòmber i muhernan ku mentenan dòbel, ku ta biba den bidanan di pashon. Ta trata na influensiá otronan pa hiba nan na destrukshon, guiá pa diabel. Mentenan kontrolá pa Satanas. Ferfelu, no? Pero ta esaki ta e realidat. Pasobra bo ta kombersá ku un hende, manera pensamentu robes ta bini den bo mente, bo ta bisa, Señor, kit'el Pensamentunan ku ta elevá, ku ta fortifiká otro, nos sigui papia ku otro, animá otro. Nos hubentut awe, kuantu fornikashon, kuantu alduterio, kon nan ta lastrando nos hubentut. E enemigu ta hopi astuto, usando hòmber i muhernan, mucha hòmber i mucha muhernan, ku ta yama nan mes kristian. Pero Señor a permití tur e konan aki wòrdu skibí, ta pa konsientisá nos, pa duna nos poder, pa duna nos viktoria, pa duna nos konosementu, pa nos avansá ku éksito. Pero si bo no ta dediká pa skudriñá, pa buska, bo ta keda den e situashon ei. I Dios ta sigui konsientisá nos. I Dios ta sigui bisa, I mas grandi nan influensia ke men di e hòmbernan, esunnan ku aparentamente asina yamá kristian, sta diabel ta usa pa realisá su obra satániko, i mas grandi nan influensia, mas elevá nan posishon ku mas éksito e por usa nan. Ta atento, ta huisioso. E hòmber òf hende por tin título haltu, pero abo i ami mester ta atento, ta huisioso, pa nos no kai den trampa di diabel. I Señor ta sigui papia. Su palabranan ta bini pa fortifiká nos. Skucha bon kiko Señor ta sigui bisa, Ken ku sedusí otro na piká, ta agente ta su agente. Ora bo ta sedusí un hende komo kreyente, bo ta sedusí un ruman di bo hib'é na piká, bo ta agente di diabel. Si bo ke bo ta bula bisa kuantu kos ku bo ke trata na bin ku pretenshon. Ai no ta mi debilidat. Hesus ta denta pa duna bo viktoria. Ta dor ku bo no ta konsegrá someté bo mes na Hesus, ta p'esei bo no ta kohe viktoria, pasobra bo tin plaser i goso den piká. Òf no? Señor ta sigui papia. Señor ta spièrta promé ku huisio di Dios ba. Señor ta sigui bisa nos awe tardi. Señor ta sigui konsientisá nos. E desishon ta den bo man. Revelashon 12 ta bisa, I mi a tende un otro bo, mi a tende un bos duru den shelu bisando, Awor e salbashon i e poder di e reino di nos Dios i e outoridat di Kristu a yega. Pasobra e akusadó di nos rumannan, ku ta akusá nan di dia anochi dilanti di nos Dios, a wòrdu tirá abou. Satanas un akusador, un mentiroso, ta buska almanan pa destruí. Pero Señor ta moviendo poderosamente dor di su fielnan ku e ta usando. Pa su evangelio bai pa konsientisá, pa yama hende na arepentimiento i kombertimentu berdadero. I Dios ta sigui bisa, Satanas ta vigilá den su esfuersonan, su perseveransia ta inalkansabel, su zelo sinsero i insesante, Satanas ta moviendo. Ya, e no ta warda pa su presa bin serka dje. E ta busk'é. Diabel no ta drumi manera nos ta drumi. Diabel no ta warda manera nos ta warda. E mes ta kana manera leon ku ta gruña, buskando ken e por devorá. Hopi bia nos ta drumi. Hopi bia nos ta warda. Pero diabel si ta aktivo. Anto e ta aktivo for so, e ta aktivo meimei dje pueblo tambe. I Dios ta sigui bisa nos awe tardi. Señor ta sigui konsientisá. Promé Pedronan 5:8 ta bisa, Sea sobrio, sea alerta, boso atversario e diabel ta kana rònt manera un leon ku ta gruña, buskando ken e por devorá. Diabel no tin sosiegu, mi ruman. E ta drumi. E sa ku su tempu ta kabando. E sa ku su ora final ta yegando, pero e so no ke bai na destrukshon. E ke kue bo tambe. Pero Hesus a bin pa bo. Hesus a bin pa nos salbashon. Pero hopi bia dor di negligensia, dor di neglishá, dor di no ta atento, dor di no ta huisioso, diabel ta kohe nos mes usa nos un kontra di otro. Tin bia mi ke dil ke ruman aki, mi ke papia mes di dje. Diabel ta dominá bo. Spiritu di Kristu no ta aktua den e forma ei. Dispens'é. Dismira e realidat. Berdadero rumannan, nos tin ki biba komo berdadero ruman den Kristu Hesus. Diabel ke ranka almanan for di e man, for di man di Kristu. Ta su propósito determiná. E palabra ta buta mi para sumamente na ketu. Pasobra e tin un determinashon, esaki ta su plan, esaki ta su meta, bai e ta bai pa logra, pa alkansá loke ke ta determiná p'e. Anto hopi bia nos ta asina, asina suave, asina superfisial, gritando Kristu ta bon, Dios ta bon. E ta ranka almanan for di man di Kristu, ta su propósito determiná. Tòg e asina yamá kristiannan ta drumi den nan siegedat. Loke den nan búskeda Dios no ta den nan pensamentunan. Wow! Ora Dios ta aki den nos pensamentu, Mi bida ta reflehá e gloria di Dios. Mi bida ta testifiká Hesus, mi rumannan. Anke ku nan trapa bo pia, e spiritu ku ta biba den bo ta manifestá Kristu. Òf no ta bèrdat? Bisa mi. Sinta asina bisa mi, papia ku mi. Anto Dios ta sigui mustra nos awe tardi. Señor ta sigui konsientisá. Un hende sabí, un hende sabí ta kouteloso i ta apartá su mes for di maldat. Ma e bobo ta arogante i sin kuidou, i sin kuidou. Proverbionan dieskuater dieseis. Kon kla mas Dios tin ki papia? Kon mas Dios tin ki konsientisá nos? Kon mas e tin ki sigui spièrta nos? E Señor ta sigui bisa, Lo no haña skucha bon. Lo no haña Hesus den kompania di esnan ku ta neglishá su presensia. Lo no haña Hesus den kompania di esnan ku ta neglishá su presensia i ku ta partisipá den kòmbersashonnan ku no tin niun referensia na nan Redentor, den ken nan ta profesá ku nan speransa di bida eterno ta sentrá. Hesus no ta den e akshonnan ei. Saka bo sòm awe tardi. Dis para sumamente ketu. Razoná, pensa, analisá. Bo ta den Kristu? Bo ta kanando ku Hesus? E kristian. Nos ta biba den e mundu aki, pero apartá di maldat. Hesus di, Tata, mi no pidi bo pa saka nan for di e mundu, pero warda nan dje malu. Anto Dios a sigui bisa nos awe tardi. Hesus ta invitá e kompania di hendenan asina. Manera e angelnan ku ta kumpli ku su mandato tambe ta hasi. Ora bo ta relashoná bos den kompanianan, den kombersashonnan, den situashonnan ku no ku Dios su presensia no ta en no ta bai einan, e angelnan tambe ta hasi meskos ku Hesus. Awendia nos ke partisipá den tur kos. Partisipando den nan nos ta stempel kosnan ku nòmber di kristian. Nos ta gañando nos mes. Nos ta gañando nos mes. Ata fin di aña aki Dios warda nos. Apesar mi ta komprendé dikon Hesus ta bisa hopi ta yamá pero poko ta skohí. Hopi di nos no ta biba shelu en realidat. Nos ke den mundu, nos ke ta den iglesia. Pero nos ta gañando nos mes. So nos ta dediká nos mes, konsagrá nos mes, Señor ta revelá su mes na nos. Òf no ta bèrdat? Anto Dios ta sigui bisa nos awe tardi. E ta sigui konsientisá nos. E multitut kaminda mentenan ta desviá for di e kosnan selestial no ta atraé e mensaheronan selestial aki. Skucha bon. E multitut kaminda mentenan ta desviá for di e kosnan selestial no ta atraé e mensaheronan selestial aki. Nan no ta bin einan. Ki mishi abo siña nan? Si bo ta drenta pa evangelisá, pa hiba nan na Kristu, nan ta bai ku bo. Pero no simplemente pa mi bai partisipá den nan aktividat. Anto bisa, Dios ta ku mi. Nos ta gañando nos mes. Anto Dios a sigui bisa nos awe tardi. Señor ta sigui papia. E spiritunan puru i santu, e spiritunan puru i santu aki no por permanesé den e kompania kaminda e presensia di Hesus no ta deseá i enkurashá i Su ousensia no ta notá. Señor ta yamando nos, mi hermana. Biba Cristo ta muchu mas ayá ku nos ta pensa. Un ta por nada Señor a permití tur e kosnan aki wòrdu skibí. Pasobra nos mester sa di nan. Ta mas nos hiba e bida konforme boluntat di Dios. I Dios ta sigui konsientisá. E bida di hopi ta mustra ku nan no tin un konekshon bibu ku Dios. Nan ta drif den e kaminda di mundu. Señor ta bis'é to. Pasobra nos ta hopi superfisial. Anto nos ta gosa keriendo, mi rumannan, hopi di nos ta den engaño. Dikon? Pasobra falta dedikashon, falta búskeda di Dios. Señor di esun ku ta buska mi di henter nan kurason, e ta revelá su mes na nan. Anto ora e revelá su mes na nos, mi rumannan, kiko ta pasa? Mi bida ta kambia pa glorifiká Kristu den su totalidat. No un pia aki, un pia aya. Òf no? Dios ta sigui konsientisá. Señor ta sigui bisa, Nan no tin parti ni konekshon ku Kristu ora bo ta asina. Nan ta gusta dibertishon i ta. Yená ku idea, plan, speransa i ambishonnan egoista. Nan ta sirbi e enemigu bou di e preteksto di ta sirbidó di Dios. Wow! Ken a bis'é Dios? Señor a permití e inspirashonnan aki wòrdu skibí pa konsientisá e pueblo. E pueblo mester ta diferente, bibando den e mundu pero diferente. Señor ta sigui konsientisá. Nan ta den sklabitut, Señor ta bisa, na un kapatas. I e sklabitut aki nan ta skohe, hasiendo nan mes katibunan boluntario di Satanas. Wow! Pero gritando ku mi ta ku Kristu. E kos ta vervelu, no? Ki mishi spertamentunan aki? Señor a skibi nan. Permití nan wòrdu skibí p'e por bin buska e pueblo pekuliar aki. Hopi ta yamá, poko ta skohí. E Señor ta sigui konsientisá, e ta sigui papia. Beibel no ta pone niun bèrdat den un lus mas kla ku e peliger di asta dis un desviashon for di e kaminda korekto. Peliger ta tantu esun hasiendo malu i tur ku su influensia lo alkansá. Bo mente e ta koneksá ku Hesus? Anto ta dikon bo ta buska manera pa influensiá e ruman ei kalench'é di un manera masha astuto pa i bena di na piká? Ta spiritu di diabel ta riba bo, ta spiritu di Kristu. I Señor ta sigui papia. Señor ta sigui konsientisá. Ehèmpel tin poder maravioso. I ora pone na banda di e mal tendensianan di nos naturalesa, e ta bira kasi irisistibel. Mi amigunan, Adam, Eva no, si el a skucha n'e bos di Dios for e prinsipio di no bai kaminda e palu ta, di no kome, na momento ku diabel a bin ku ku palabranan, Ta bèrdat Dios a bisa boso no mag ki kome? El a indiká diabel ta kua palu. Anto el a para riba e kòmbersashon. Diabel den su astusia a keda kalanch'é tiki tiki. Un ta di gòlpi ta kue bo. Un ta di gòlpi bo ta kai den e maldat. Tiki tiki e ta hunga ku bo emoshonnan. E ta hunga ku bo pensamentunan. Despues e kos ku ta malu ei ta bira un kos normal. Bo ta haña bo drumí abou. Ora no ta bèrdat. Dor bo ta den dje bo ta grita malamente, amargamente. Bo sa unda hinka bo kabes. E ta kibra bo relashon ku Kristu. Anto tin bia ta duru pa bo drai bin bèk. Pasobra e koi ta keda molestiá bo restu bo bida. Señor ta sigui papia. E ta sigui konsientisá. Señor ta sigui bisa, E baluarte mas fuerte di bisio den nos mundu no ta e bida malbado di e pekadó, bandoná òf esun marginá degradá. E ta e bida ei ku di otro manera ta parse virtuoso, honorabel i nobel, pero kua ta fomentá un piká, ta permití permití un bisio. Esei ta esun di mas peligro. Pasobra mi ta presentá komo un moño yònga, un moño meisje. Anto ora mi presentá asina, pero mi mente ta astuto. Bo ta konsiente kiko bo ta bezig kuné. E spiritu di diabel ta tin bo mente kompletamente kontrolá. E bida di un hende pekador, pekador e ta. E tin lucha, e koe ku e viktoria, e ta sinsero, e ta buska yudansa. Señor di, Bin serka mi tur ku ta kansá i kargá, mi ta duna boso deskanso. Na momento ku e haña e kaminda di salida, e ta bula brasa Hesus pa liberashon. Señor ta dun'é liberashon. Pero abo ku ta pretendé, pero ku un mente astuto, ta mas peligroso ku e pekador ei. Òf no? I Dios ta sigui papia. Señor ta bisa pa e alma ku ta luchando den sekreto kontra algun tentashon gigante, temblando na rand di e presipisio. Un ehèmpel asina ta un di e tentashonnan mas poderoso pa peka. Kudou ku mentenan dòbel, mi amigunan. Kudou ku hunga moña moña yònga, moña meisje. Kaminda bo ta astuto. Anto hopi bia nos ta biba komo un kristian superfisial, den e engaño, keriendo ku nos ta bon bezig. Unda prosperidat material, prosperidat di kos, milagro ku kos ta kos ku ta garantia di salbashon. Ta bo entrega kompleto na Hesus. I Dios ta sigui konsientisá nos awe tardi. Señor ta bisa, Esun ku dotá ku konsepshonnan altu di bida i bèrdat i onor, tòg ta violá deliberadamente un presepto di Dios su santu lei, a pervertí su donnan nobel den un sedukshon pa piká. Ken a bis'é? Señor. Ken a permitié wòrdu skribí? Dios. Anto hopi bia nos ta bin ku hustifikashonnan barata, fofo. Señor ta papia. E ta sigui konsientisá pa hiba nos na berdadero repentimiento i kombertimiento. Genio, talento, simpatia, asta echonan generoso i amikal por bira asina as pa Satanas pa sedusí almanan na e presipisio di ruina. Señor a bis'é, Dispensa. Ban pensa mas duru, ban pensa mas profundo. Ban stòp di pensa ariba ariba, superfisial. E asuntu aki ta bida òf morto. Hesus a bin pa duna bo bida, duna nos bida. Pero nos tin ki tuma desishon ku firmesa, serio. Nos tin ki biba pa komplasé hende, biba pa komplasé e otro, pa hari ku otro. Nos tin ki biba Kristu. Òf no ta bèrdat? Anto Señor ta sigui bisa nos awe tardi, Kada hòmber, muher i mucha ku no ta bou di e kontròl di e spiritu di Dios ta bou di e influensia di e bruheria di Satanas. I ku su palabranan i ehèmpelnan e lo guia nan bai for di e kaminda di e bèrdat. Esei ta e realidat. Tin bia nos konosé tur profesia, pero ménos e bida kon mi tin ki biba e bida kristianismo den e forma korekto. Òf no? Ora nos mira disipelnan di pasado, kon nan tabata kana ku Hesus meskos ku nos. Hesus di ku nan bai spera e promesa. Ora e bai laga nan. Segun ku nan tabata sperando e promesa, nan tabata konfesá nan inkredulidatnan, rekonsiliando un ku otro, hibando e bida. Manera mester biba. Ora e Spiritu Santu haña e kanal, el a yena nan ku outoridat ku poder. Tur kos ta bira komun pa nan. Nan ta ta biba un ku otro. Òf no? I Dios ta sigui mustra nos awe tardi. Ma sabi esaki, ma sabi esaki ku den último dianan tempunan trabahoso lo bin. Pasobra hende lo ta stimadó di nan mes, stimadó di plaka, gabadó, arogante, blasfemadó, desobedesido na mayornan, ingrato, impio, sin amor, inrekonsiliabel, ku mala lenga, sin dominio propio, grosero, odiadó di loke ta bon, traidor, imprudente, soberbe, mas bien stimadó di plaser ku stimadó di Dios. Ku tin aparensia di ta religioso bèrdè, ma ku ta nenga su poder. Evitá e sorto di hendenan aki, Señor a bisa. Esaki ta e práktika di mayoria tò. Ta esaki ta e realidat di mayoria di esnan ku ta profesá kristianismo tò. Anto hopi bia nos ta ku esaki implant'é pa esnan ei for tò. Pero Dios ta papia aki den. I Dios ta sigui bisa, Señor ta sigui konsientisá. E kristian lo mester retirá su mes for di kompania di esnan ku ta un trampa pa su alma. E kristian lo mester retirá su mes for di kompania di esnan ku ta un trampa pa su alma. Bati retirada, sino nan ta hiba bo na destrukshon. Ora bo bin den kontakto ku esnan ku bo no por elevá na un atmósfera puru i santu pasobra nan gustunan moral ta kompletamente pervertí, bo mester evitá di asosiá ku nan, Señor ta bisa. Kiko awor? I Dios ta sigui papia ku nos awe tardi. Señor ta sigui konsientisá. E Dios eterno a hala e liña di distinshon entre e santu i e pekadó, entre e kombertí i no kombertí, el a hala e liña. E dos gruponan no ta meskla den otro imperspectibelmente, manera e kolónan di un arkoiris, pero ta mes distinto ku mèrdia i meianochi. Señor hala un liña pa bo mira e diferensia. I Dios ta sigui bisa, Dios su pueblo no por drenta den asosiashonnan íntimo ku esnan ku konosé e bèrdat pero no ta praktik'é. Hopi bia nos konosé bèrdat bon den teoria, pero den práktika no. Anto Señor ta bisa, Dios su pueblo no por drenta den asosiashonnan íntimo ku esnan ku konosé e bèrdat, pero no ta praktik'é. Anto aki mi ta bai komprendé dikon nan ta bai yama algun fanátiko legalista. Pero Dios ta yamando nos. Desishon ta den bo man. E tentadó ta traha ku mas éksito pa medio di esnan ku ménos bo ta sospechá di ta bou di su kontròl. Ta atmirá, nan ta atmirá i honrá e poseedónan di talento i edukashon komo si fuera E kualidatnan aki por a ekspiá pa e ousensia di e temor di Dios òf duna hende derecho riba su fabor. Talento i konosementu. Konsiderá riba nan mes. Ta donnan ku di Dios, pero ora esakinan bai na okupá e lugar di piedat, ora e ora en bes di trese e alma mas serka di Dios, nan ta alehá for di dje. E ora ei nan ta bira un maldishon i un trampa, Señor ta bisa. Señor ta konsientisá, e ta sigui alertá nos. Hopi hende tin e opinion ku tur loke ta parse kortesia òf refinamentu mester, den sierto sentido, pertenesé na Kristu. Señor ta yama. Señor ta papia. Señor ta sigui konsientisá. Nunka no tabata tin un eror mas grandi. Señor ta sigui bisa nos awe tardi pa nos konkluí. E kualidatnan aki lo mester adorna nan. E kualidatnan aki lo mester adorna e karakter di kada kristian, pasobra nan ta ehersé un influensia poderoso na fabor di religion berdadero, pero nan mester ta konsagrá na Dios, sino nan tambe ta un poder pa maldat. Ku bon Dios por yuda nos. Mi ta spera ku awe tardi nos mente por a wòrdu abrí i haña un klaridat muchu mas kla ku loke ku nos tabata kere. Ban biba e bida. Ban tuma Cristo sumamente na serio i kue un experiencia sumamente será i personal ku Hesus i wòrdu dirigí pa su Spiritu pa nos por ta testimonionan di Hesus den es mundu aki. Dios bendishoná nos i pa nos determiná ku firmesa pa apartá di tur maldat. Nos ta sera ku un palabra di orashon. Danki Tata un bia mas pa grasia, miserikòrdia, danki di manera ku bo a papia, bo a konsientisá i bo ta hala nos na bo, Señor, bo ke hala nos na bo. Yuda nos pa nos por tuma e desishon den nos alma pa entregá na bo, pa bo Spiritu por tuma poseshon di nos, pa nos sali fo'i for di influensia di e spiritu engañador i wòrdu dirigí i kontrolá pa bo Spiritu. Keda ku nos i laga Señor ku e mensahe aki por sigui kana pa sigui spierta i konsientisá otronan. Mi ta roga bo awe tardi yama bo danki ku pordon di nos pikanan den nòmber di Hesus. Amen.